Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuh. Sesungguhnya segala puji bagi Allah, memujinya dan memohon pertolongan kepadanya. Wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Tuhan yang kita sentiasa bertaubat kepadanya. Na'udzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ya Allah, kami berlindung denganmu daripada sifat yang buruk yang ada pada diri kami dan juga keburukan amalan kami. Mayahdillah fala mudhillalah. Sesiapa sahaja yang Allah beri dia petunjuk, tiada siapa pun yang boleh menyesatkannya. Wa may yudlil fala hadiyalah. Dan sesiapa yang Allah sesatkan, maka tiada siapa pun yang boleh memberinya petunjuk. Ala fa inna khairal hadithi kitabullah. Ketahuilah, sesungguhnya sebaik-baik percakapan adalah Al-Quran. Wa khairul hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan sebaik-baik petunjuk, bimbingan, hidayah irsyadiyah adalah petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha. Dan setiap perkara baharu yang diada-adakan di dalam agama adalah seburuk-buruk perkara. Seburuk-buruk perkara, perkara baharu di dalam ibadah yang direka-reka. Wa kullu muhdatsatin bid'ah. Dan setiap perkara baharu dalam ibadah yang diada-adakan adalah bid'ah. Wa kullu bid'atin dhalalah. Dan setiap bid'ah itu sesat adanya. Wa kullu dhalalatin finnar. Dan setiap yang sesat itu di neraka tempatnya. Man ya'ish minkum min ba'di fasayara fihi ikhtilafan katsira. Sesiapa sahaja di antara kamu yang hidup selepas kematianku kelak, niscaya dia akan melihat, menyaksi, melihat perbezaan yang banyak. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin min ba'di. Hendaklah kamu, kata Nabi, berpegang teguh
dengan sunnahku dan sunnah khalifah selepasku yang sentiasa mendapat bimbingan. Abdu 'alaiha binawajid. Gigit oleh kamu akan sunnahku. Bermakna pegang kuat-kuat dan erat-erat sunnahku dengan gigi geraham. Afwan Ustaz, suara Ustaz dia dah mula macam itu juga. Assalamualaikum. Boleh? Assalamualaikum. Masih sama Ustaz, afwan. Kenapa ya? Hanya di Darul Taklim aja yang lain yang hari-hari yang tualin. Tak pasti Ustaz kenapa. Tempat lain dah ada masalah itu dengan suaminya. Apa puncanya ni? So, apa yang saya perlu buat ni? Boleh Apa Ustaz terputus? cuba Terputus. on off kan, ataupun Ustaz boleh refresh page ni. Kalau on off. Halo, Assalamualaikum. Dengar? Assalamualaikum. Masih sama Ustaz, boleh dengar tapi masih ada. Ustaz, boleh testing. Testing. Tak boleh. Okey. Okey dah Ustaz. Tak payah pakai ini aja kot. Tak apa Ustaz, tak perlu. Kacau ini kat ni. Tak tahulah. Tapi peliknya dah tak ada. Okey, dengar Dengar Ustaz. Kalau tak dengar, jamaah bagi tahu. Nabi tadi berpesan, selepas sepeninggalan baginda, umatnya akan melihat, menyaksi, mengalami perbezaan ikhtilaf yang tidak sedikit. Macam-macam. Dan Nabi berpesan, saat dan ketika itu, hendaklah umat baginda yang setia, hendaklah terus berpegang teguh dengan sunnahnya. Bahkan Nabi menggunakan bahasa yang cukup kuat, gigit sunnahku dengan gigi geraham kamu. Bukan hanya pegang dengan tangan, gigit. Secara umum, sunnah yang ditinggalkan oleh Nabi kepada kita mencakupi 3. Ada sunnah Nabi yang berkaitan dengan akidah. Bagaimana kita mengesakan, mentauhidkan Allah yang Maha Esa dengan sebenar-benar keesaannya. Sunnah yang kedua yang ditinggalkan oleh Nabi berkaitan dengan syariah, peraturan yang perlu diikuti oleh kita dalam melaksanakan
tugas ubudiyah kita di dunia ini. Bagaimana cara kita mengabdikan diri kepada Allah sesuai dengan kehendaknya. Sesuai dengan kehendaknya. Tentu ini berkaitan dengan hukum hakam. Ini boleh, ini tak boleh, sepatutnya begini, jangan begitu. Ini halal, ini haram. Dan seterusnya. Ini yang ditinggalkan sunnah yang ditinggalkan oleh Nabi nomor 2. Berkaitan dengan syariat. Sama ada peraturan yang berkaitan dengan ibadah mahdhah, ritual, ataupun berkaitan dengan ibadah ghairu mahdhah, yang berkaitan dengan masalah-masalah hablum minan nas, jual beli, sewa menyewa, hutang piutang, pajak gadai, berpolitik, berekonomi, berbangsa, bernegara. Itu dicontoh oleh Nabi. Dan yang ketiga, sunnah Nabi yang berkait erat dengan al-ihsan. Al-ihsan. Ini kaitannya dengan akhlak. Ini kaitannya dengan tazkiyatun nafas. Ini kaitannya dengan qalbun salim. Ini kaitannya dengan penyucian jiwa. Bagaimana kita hendak membersihkan, mengeluarkan sifat-sifat yang mazmumah daripada hati kita, supaya kita dapat memasukkan, menghias diri kita dengan sifat-sifat yang mahmudah. Erat sekali kait dengan akhlak, budi pekerti, hati. Sebab bila hati sudah bersih, nanti yang keluar, yang dilakukan oleh askarnya, jadi anggota tubuh badan pun bersih. Bukankah perbuatan zahir ini manifestasi daripada apa yang ada dalam hati seseorang? Hatinya kotor, nanti yang keluar daripada anggota tubuhnya, matanya, mulutnya, ya kotor. Hatinya bersih, yang keluar pun bersih. Tapi kan ada orang yang hatinya kotor tapi yang keluar bersih. Wah, nampak rajin, nampak itu. Itu tidak dikira Muslim. Itu dikira munafik. Waliyadzubillah. Mungkin perbuatan baiknya yang dia zahirkan memberi manfaat kepada orang lain. Mungkin dia tolong orang, dia bantu orang, dia menyambung silaturahim dengan orang, memberi manfaat kepada orang lain, tapi tidak sama sekali memberi manfaat kepada dia yang melakukannya. Jika yang keluar tadi sebenarnya atas hati yang kotor, namanya munafik. Karena nawaitu dan tujuan dia melakukan segala kebaikan bukan karena dia, bukan lillah, tidak berdasarkan tauhid, mengesakan dia semata-mata, tapi ada matlamat dan tujuan lain untuk kepentingan diri. Di sini hazun nafsi namanya, dan itu keras sekali amaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa Ustaz?
Audio Ustaz masih ni. Mungkin sebab Ustaz punya iPad bukan sebab earphone Ustaz. Ya, ya. Tapi ada ni, tak ada pakai je. Betul tak? Ya, ya, tak tahu. InsyaAllah ya. Okey, Perena. Masih ada lagi Ustaz. Dia Dia problem macam mana? yang macam saya hantar itulah. Ada bunyi-bunyi ke? Tak ada, dia macam ada gangguan bunyi macam statik sikit. Tapi Anton punya suara clear di Indonesia. Betul Ustaz. Saya rasa yang ada masalah Ustaz punya device yang Ustaz pakai iPad ni ke. Tapi inilah hari-hari yang saya pakai. Tak pasti Ustaz kenapa. Itu yang hari saya pakai ini untuk kelas-kelas lain pun malam ke. Dan tak ada masalah langsung. Apa ya? So apa yang patut saya buat ni? Saya akan Tak dapat dengar Ustaz. Atau Ustaz nak cuba live guna phone Ustaz? nanti gambarnya lain pula. Betul Ustaz. Cantik. Masih tak dengar? Dengar Ustaz. Dengar cuma bunyi suara pecah. Alhamdulillah. Macam mana ni? Cuba ya saya tukar pakai phone saya. Baik Ustaz. Kalau boleh lah, saya akan dapat lah. Halo Imran. Okey. Ustaz. Boleh Ustaz testing sekejap? Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey. Alhamdulillah jelas Ustaz. Tapi gambar tak inilah. Kalau Ustaz boleh cuba sekejap Macam ni, Okey. boleh? Boleh Terbalik. Ustaz. Boleh. Terbalik. Cuma Gambar tak kecil kan? tak ada. Okey je Ustaz. Boleh Okey. Ustaz tundukkan sikit. Okey. Boleh? Boleh. Boleh? Boleh insya-Allah. Boleh. Apa halnya ya? Allahu Akbar walillahil hamd. Baik, ya Mas sekalian, minta maaf ini problem. Selalu problem saya tak reti nak buat.
Jadi terus saja, penyambung pelajaran kita, hadis-hadis tentang masawi'ul akhlak. Ya. Hadis tentang akhlak-akhlak yang buruk, yang mesti kita jauhi. Hadis terakhir yang kita pelajari, yang mau boleh lihat dalam bukunya, hadis yang ke 1529. Betul ya? 1529. Itu hadis terakhir. Kesimpulan daripada hadis yang ke 1529, saya ingin tambahkan sedikit, bahwasanya hadis ini menjadi dalil tentang haramnya, hukum haram melakukan tindakan yang menyakiti atau merugikan atau boleh menimbulkan kesusahan ke atas orang lain. Itu poinnya. Haram hukumnya kita melakukan perbuatan yang menimbulkan kesusahan, mengakibatkan kesusahan, madarat kepada orang lain. Sama ada madarat akan menimpa tubuh badan mereka, kepentingan mereka, keluarga mereka, harta benda mereka, atau apa sajalah. Hukumnya berdosa. Dalam persaingan seperti sekarang, hidup yang sangat kompetitif, umpamanya, dalam dunia perniagaan, dalam dunia mencari kerja, dalam dunia mencari pelanggan, kalau orang tu katalah jualan, boleh kita berusaha cari untung banyak dalam jualan, perniagaan. Tetapi jangan sampai cara kita untuk mendapatkan untung yang banyak, pelanggan yang ramai, dengan melakukan tindakan-tindakan dengan sedar ia menimbulkan, mengakibatkan kerugian bagi orang lain. Jika tindakan itu, kita itu merugikan orang lain, dan kita tidak menyadari, itu namanya doror. Namanya doror. Dan bila kita sedar, lalu kita hentikan. Kita pastikan tindakan kita tidak menimbulkan kerugian bagi orang lain. Itu doror. Tapi bila kita tahu bahwa tindakan kita itu mengakibatkan kerugian orang lain, kesusahan orang lain, dan kita biarkan, kita langsung tak ada tindakan untuk menghentikannya. Bahkan kita seronok mungkin, karena kita dapat keuntungan yang banyak dengan merugikan orang lain. Itu namanya diror. So hadis ini, ya Mas Kiran, Masya Allah, dianggap sebagai satu kaidah yang sangat besar artinya dalam agama kita ini. Dalam agama kita ini. Kerana coba kalau kita hayati dan bukan betul-betul, Islam mengharamkan semua jenis, semua bentuk tindakan, apapun namanya, dalam bidang apapun, yang mengakibatkan kerugian orang lain. Coba, dan ini dipatuhi. Mafhumnya, Islam menyuruh kita memastikan setiap tindakan kita dalam apa saja bidang kehidupan menyenangkan orang lain, memberi manfaat pada orang lain. Bahkan paling kurang, jika kita belum mampu melakukan perbuatan yang memberi manfaat pada orang lain, jangan sekali-kali kita
melakukan perbuatan yang menimbulkan madarat pada orang lain. Itu paling kurang. Paling kurang. Jika kita belum berupaya melakukan perbuatan yang menyenangkan orang lain, memudahkan orang lain, paling kurang jangan melakukan perbuatan yang menyusahkan orang lain. Ini Nabi tekankan itu. Nabi tekankan. Bahkan di dalam hadis itu kan dijelaskan oleh Rasul SAW, yakni man darahullah, man syaqqa syaqahullah. Sangat menakutkan. Siapa yang melakukan perbuatan yang menyusahkan orang lain, apalagi disengajakan, nanti Allah akan susahkan dia. Siapa yang dengan sengaja menimbulkan madarat pada orang lain, nanti Allah akan tibakan madarat padanya. Dan itulah kita pelajari dalam, sehingga ada ulama memberikan satu kesimpulan, al-jaza min jinsil amal. Balasan di akhirat itu sesuai sejenis amal yang dilakukannya. Jika orang menyusahkan orang lain, balasannya pun sama. Allah akan susahkan dia. Bila orang itu menolong orang lain, balasannya apa? Allah akan tolong orang itu. Jika orang itu mendedahkan aib orang lain, Allah akan dedahkan aibnya kelak di akhirat. Sesiapa yang menutup aib saudara muslimnya, Allah akan tutup. Al-jaza min jinsil amal. Balasan Allah itu sama dengan jenis perbuatannya. Dalam rumah tangga, suami tidak boleh melakukan tindakan yang menimbulkan kesusahan, madarat, masalah bagi istri. Tidak boleh. Sebaliknya, istri juga tidak boleh melakukan tindakan yang menimbulkan kesusahan bagi suami. Orang tua tidak boleh melakukan tindakan yang menimbulkan madarat bagi anak-anaknya. Sehingga Nabi simpulkan, la darar wala dirar. Bukankah ini ajaran Islam yang sangat-sangat adil? Bukankah ini bukti bahwa Islam menghendaki hidup di dunia ini, hidup yang sejahtera. Yang sejahtera. Baik. Saya ingin tambahkan. Mungkin kita akan bertanya, tapi ramai ada orang melakukan macam-macam perbuatan yang menyusahkan orang, tapi hidupnya elok aja. Nabi kata, siapa yang menyusahkan orang lain, Allah akan susahkan dia. Tapi realitinya tak ada pun. Tak semua pun. Ramai orang yang buat benda yang menyusahkan orang, hidupnya senang pula. Ramai orang yang naik ke atas dengan cara menyekat orang lain, laju naik pangkatnya. Walaupun dengan cara menyekat, mengorbankan, menyiku kanan dan kiri orang, elok aja hidupnya. Ramai orang yang memanjat ke atas ingin kaya raya dengan cara memiskinkan orang. Tapi elok aja, tak susah pun. Sedangkan Nabi kata, siapa yang menyusahkan orang lain, Allah akan susahkan. Macam mana? Jemaah sekalian, bahwasanya paling tidak ada 3 ya kita boleh jawab ya. Pertanyaan tadi. Laisa fil hadis anna wuqu'al jaza' ala hadhihi al-madarat la budda an yakuna fid dunya balil aslu fil jaza'. Hadis ini memberitahu kita bahwa perbuatan itu pasti ada balasannya. Perbuatan orang tadi pasti ada balasannya. Itu poinnya. Hanya saja bila dan di mana Allah akan memberi balasan itu. Allah kan tak kata siapa yang menyusahkan orang lain pasti aku akan selesaikan dia di dunia. Kan tidak kata. Nabi tak kata begitu. Siapa yang menimbulkan madarat pada muslim lain dan di dunia, Allah akan timbulkan madarat padanya di dunia. Nabi tak kata begitu. Hadis ini
Bermaksud siapa saja buat susah orang lain, pasti Allah susahkan dia. Tapi tidak semestinya Allah timpakan di dunia. Yang pasti ada balasannya. Boleh jadi di dunia, boleh jadi di akhirat. Ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ibrahim. Ingat jemaah sekalian ya, saya coba menjelaskan. Saya kaitkan dengan ayat Al-Quran. Coba kita dapat ya fahaman lebih lah. Dalam surah Ibrahim ayat 42. Jamaah boleh rujuk. Ibrahim 42. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار Wala tahsabannallaha, dan jangan sekali-kali engkau mengira, menyangka akan Allah ghafilan, lalai, lupa, leka, lengah. Jangan kamu fikir Allah lalai. Amma ya'maludz zalimun, tentang apa yang dilakukan oleh orang-orang yang zalim. Ini orang menyusah kiri kaya tapi dengan cara memiskinkan orang. Ini orang naik jawatan dia dengan menyiku kanan kiri orang lain. Jangan kamu fikir Allah lalai. Allah biarkan kezaliman orang ini. Jangan. Walaupun sehingga hari ini orang tadi nampaknya senang-senang sahaja hidupnya. Tak ada masalah. Jangan kamu fikir, jangan kamu sangka Allah lalai. Allah tak kisah. Innama yu'akhiruhum, hanya saja Allah tangguhkan, Allah takhirkan balasan mereka itu liyaumin tashkhasu fihil absar. Allah akan beri balasan pada hari di mana semua mata terbeliak. Ketakutan, yakni hari akhirat. Hari akhirat. Jelas ya, di dunia memang tak ada balasan. Bukan, di dunia tidak ada balasan. Bukan makna balasan itu ditiadakan, tapi hanya ditangguhkan. Saya selalu menyebutkan, balasan orang yang zalim itu bukannya diihmalkan, tapi hanya diimhal. Bukan ihmal, tapi imhal, tangguh. Nah, itu banyak. Contohnya ayat ini. Dalam hadis Nabi kita tahu terkenal tentang hadis muflis kan. Orang muflis. Di dunia banyak menyusahkan orang. Zalimi orang, aniaya orang, merugikan orang, bla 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 bla. Tapi dia macam tak ada apa-apa balasan. Ya, Nabi SAW tengok dalam hadis muflis. Sengsara di akhirat nanti. Karena ada penangguhan itu. Atau mungkin barangkali ada juga disegerakan azabnya di dunia jika Allah kehendaki. Atau kenapa Allah tidak segera siksa orang itu? Dunia tak dapat. Oh, Allah tangguhkan itu. Sama ada Allah tangguhkan untuk diberikan balasan itu di akhirat, atau Allah tangguhkan tadi memberi ruang pada orang itu untuk bertaubat. Masya Allah. Ditangguhkannya balasan bagi orang yang suka menyusahkan orang. Tahun ini menyusahkan orang. Bukan tahun itu balasannya. Mungkin di akhirat dan mungkin Allah biarkan di dunia ini. Allah sayang dia. Diberi ruang dan peluang untuk memperbaiki dirinya. Untuk menyadari kesilapannya. Untuk tergerak hatinya bertaubat. Sehingga bila ia bertaubat, nanti Allah ampunkan. Sebelum mati dah tak ada dosa. Dosa yang ia lakukan berupa kezaliman, menyusahkan orang, sudah tidak ada. Dunia tak dapat siksa, balasan. Di akhirat pun
bebas daripada hukuman. Tengok bagaimana bijaksananya Allah Subhanahu wa ta'ala. Atau mungkin kalau hingga hari ini orang tu belum menderita dan diberi peluang tapi masih tidak dimanfaatkan untuk bertaubat, annahu rubbama asabahu dharr fid dunya fi akhiri ayamihi. Boleh jadi Allah tangguhkan balasannya itu di dunia itu hingga nanti di penghujung hayatnya. Minta maaf bila mungkin orang itu sudah wal asri. Sebenarnya umur wal asri sebenarnya umur yang menenangkan jiwanya. Kalaupun dia sudah tidak mampu, kurang mampu melakukan amal-amal baik, sekurang-kurangnya dia tidak kuranglah penyesalannya karena semasa muda sudah buat amal baik. Kalaupun dia sudah kurang mampu buat itu, buat ini, ya sedikit masa yang tinggal dimanfaatkan sebaik-baiknya. Tidak tersiksa jiwanya karena tidak ada bebanan. Tidak ada bebanan. Tapi bagi orang yang banyak melakukan kezaliman semasa ada kemampuan, belum pula memperbaikinya, nanti umur tua, wal asri, menderita. Penderitaannya macam-macam. Mungkin penderitaan zahir, sengsara. Dulu kaya, sekarang lingkup. Dulu sehat, walafiat luar biasa, sekarang sakit teruk. Ini sebelum mati ini. Dahulu dia percaya mencapai karier, cita-cita. Setinggi langit, sekarang jatuh. Tersungkur. Boleh jadi. Maknanya tu bilah tuma nubilah. Fayuraddu ila adzalil umur. Daripada orang yang sangat dihormati. Ketika dia sudah wal asri, tiba-tiba bertukar dia orang sangat dibenci. Bayangkan. Daripada orang yang sangat dikenal. Semua orang ingin mendekatinya. Ketika umur wal asri menjadi orang yang ingin dijauhi daripada masyarakatnya. Dan lebih sebagainya. Baik. Itu kesimpulan tambahan daripada hadis. Saya melihat hadis sangat penting ya Mas Ian. Sebab walau pendek sebenarnya, asalnya pendek ya hadis itu. La darar wala dirar. Itu belum cerita tentang penyakit tadi ya. Yang itu kalau dikupas panjang lebar bahkan Masya Allah. Bila kita sakit, ya janganlah pergi kepada campur dengan kawan yang sehat. Nanti menjangkit. Kita sedang demam, sakit COVID, ya janganlah keluar. Bila kita sudah berada di kawasan yang di situ ada jangkitan COVID, ya kita janganlah pergi ke tempat yang lain. Tengok. Masya Allah. Ada kawasan sana COVID sedang melanda, ya kita jangan pergi ke tempat itu. Itu kan sudah, Masya Allah, 14 abad lebih yang lalu Nabi telah berikan kaidah. Sekarang baru kita dapat merasakan betapa tepat dan bijaknya Rasulullah SAW. Sunnah Nabi yang seperti inilah yang juga wajib ditegakkan. Wajib ditegakkan. Jamaah sekalian, sekarang hadis yang berikutnya. yakni hadis yang ke-1530. An Abi Darda. Abu Darda. Sahabat yang sangat kuat beribadah. Sehingga agak berlebihan. Namanya Abu Darda. Pernah dipersahabatkan atau dipersaudarakan oleh Nabi dengan Salman Al-Farisi.
antara Ansor dan ini jadi sahabat. Jamaah tentu tahu kisah Abu Darda. Begitu kuat sekali beribadah. Siangnya berpuasa, malamnya qiyam, siang berpuasa. Itulah. Memang tak fikir yang lain. Hatta tanggung jawab kewajibannya kepada keluarganya pun sedikit terabai. Suatu hari, Salman Al-Farisi datang ke rumah Abu Darda. Karena dia telah dipersaudarakan oleh Nabi. Melihat Ummu Darda, ini namanya Abu Darda sebab lelaki, yang istrinya memang Ummu Darda sebab anaknya Darda. Anaknya nama Darda, jadi bapaknya dipanggil Abu Darda, ibunya panggil Ummu Darda. Senang aja. Tengok Ummu Darda, ya pakaian ala kadar. Tak adalah nampak berhias, tak ada ala kadar, bahkan boleh dikatakan sederhana, bukan sederhana lah, ala kadar lah lebih tepatnya. Salman rasa pelik tengok isteri di rumah, ada suami pakaian ala kadar, macam cincin lah. Jadi tanya, apa yang berlaku pada engkau, Ummu Darda? Kenapa pakaian macam itu ala kadar? Ya, ini karena itu si Abu Darda itu sudah tidak kisah kepada diriku. Istri Abu Darda merasa diabaikan oleh Abu Darda karena Abu Darda sibuk beribadah. Siang berpuasa, malam qiyamul lail. Begitulah. Ya, kalau dalam bahasa kata sibuk wirid kalau dalam bahasa umumnya lah. Sehingga kewajiban pada keluarga terabai. Jadi istrinya nak kata bangga pun bangga karena suaminya jadi orang yang kuat ibadah. Nak kata kecewa pun mungkin ada juga kecewa, takkan dengan alasan beribadah kepada Allah sehingga mengabaikan tauhid pada keluarganya. Bukankah menunaikan tauhid pada keluarga itu pun ibadah? Nah, ini berlaku nih di rumah Abu Darda nih. Salman tidur bermalam di rumah Abu Darda. Siap makan, tiba makan, disuruh makan siang hari. Sebagai tetamu, apalagi dipersilakan oleh Nabi. Dipersilakan makan. Salman Al-Farisi kata, Abu Darda, yalah marilah makan sama. Makanan sudah dihidang, kita pun dah lapar. Abu Darda kata, makanlah. Makanlah, sila makan. Saya berpuasa. Apa kata Salman? Abu Darda, saya tidak akan makan selagi engkau tuan rumah tak mau makan sama. Ringkas kata, ya sebagai tuan rumah, mempersilakan tetamu makan, tapi dia tidak makan, ya rasa kurang hormatlah. Kena temankanlah. Abu Darda akhirnya temankan, Salman makan. Hari itu Abu Darda tak jadi puasa. Sahabat Salman sengaja. Malam hari tidur lah. Di masa tidur, Abu Darda suruh Salman Al-Farisi tidur. Wahai Salman, sudah malam tidurlah. Kata Salman, Abu Darda, aku tidak akan tidur sekali lagi engkau pun tidak tidur. Abu Darda, Salman, aku nak qiyamul lail. Oh, saya tidak akan tidur selagi engkau tidak tidur sama. Sebagai tuan rumah, tentulah aib rasanya, ya, suruh tetamu tidur tapi dia sendiri tidak ikut tidur. Tidak menghormati tamu lah, malam itu tidur. Abu Darda malam itu tidur, tidak qiyamul lail. Bangun waktu subuh, baru Salman kejutkan dan solat subuh. Kalau dalam bahasa kasar, gara-gara Salman datang ke rumah Abu Darda siangnya tidak puasa, malamnya tidak qiyam. Abu Darda pula mungkin agak sedikit kecewa. Gara-garanya Salman datang rumah aku, ibadah aku terganggu. Akhirnya, Abu Darda rasa tak puas hati, jumpa Rasulullah. Jumpa Rasulullah mengadulah apa yang dialami ini. Ceritalah, ya Rasulullah, hari itu Salman datang ke rumah,
Kami suruh makan, dia tak makan, selagi tak makan, dan aku puasa. Akhirnya aku menemani makan. Aku tak jadi puasa. Malam hari aku suruh dia tidur, tak mau tidur. Selagi aku tidak tidur sama. Sehingga aku pun temankan, tidur juga bagi menghormati tetamu. Sehingga malam itu aku tidak qiyam. Mana itu? Jadi macam tak puas hati lah. Apa jawab Rasulullah? Ya Badada, sodaqo Salman. Betul lah kata Salman tu. Kata Salman tu betul. Yakni, tindakan Salman atau kamu menyuruh kamu makan siang hari, malam. Karena selama ini kamu siang berpuasa, malam qiyam. Itu betul lah tu. Ketahuilah Abu Darda. Sesungguhnya Allah ada hak pada diri kamu. Allah ada hak. Dan haknya yang ini kamu sembah. Bagus. Keluarga kamu juga ada hak atas kamu. Kamu mesti tunaikan kewajiban kamu. Tapi nampaknya hak keluarga kamu tak berikan. Salah. Jasad tubuh badan kamu ada hak. Perlu rehat, rehatkan. Perut kamu ada hak, mata kamu ada, disebut oleh Nabi. Nah ini Abu Darda. Orang yang kuat ibadah tapi agak cenderung berlebihan. Maksud saya berlebihan yakni kerana melakukan ibadah tertentu sehingga ibadah-ibadah yang lain macam terabai. Gitulah. Tanggung jawabnya pada Allah dilakukan dengan sempurna, tapi tanggung jawabnya kepada sesama manusia, hanya keluarganya, kurang. Nah, ini kan tidak seimbang. Sedangkan kita ini mesti ada hablum minallah dan ada hablum minannas. Apalagi pada keluarga. Sehingga istrinya pun menegur tak berani, membiarkan. Ya, dia kena sabar. Akhirnya itu je lah. Nah, tengoklah Abu Darda tu. Dia dah tak kisah dengan aku sebagai istrinya. Ini Abu Darda. Ini perawi hadis ini. Banyak kisah sahabat-sahabat zaman boleh baca sendiri ya. Beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yubghidul fahisha al-badi." Innallaha yubghidul fahishal badi. Hadis dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dan beliau menilai hadis ini sahih. Allah Subhanahu wa taala membenci orang yang fahish. Fahish kan daripada fahisatun. Fahisatun kan keji kan. Jadi orang yang banyak melakukan perbuatan-perbuatan yang keji. Mulutnya keji, tindakannya keji, fikirannya keji. Macam-macam lah. Fahish. Al-badi, kotor lidahnya. Ucapannya ayah. Kotor mulut, kotor lidah, namanya apa ya? Ya. Kataan yang keluar daripada mulutnya ini, semuanya tidak menyenangkan, tidak menyedapkan. Tak sedap didengar. Banyak ucapannya menyakiti orang lain. Banyak menyakiti orang lain. Ini kan apa namanya? Abu Darda. Dan dalam hadis yang lain pula, daripada Abu Darda juga, Nabi SAW bersabda, "Inna athqala ma wudi'a fil mizanil mu'min yaumal qiyamah." Sesungguhnya, ini dalam matan yang lain ya, jadi ada sedikit perbezaan matan hadis ini daripada Abu Darda juga. Inna athqala ma wudi'a fil mizanil mu'min yaumal qiyamah. Sesungguhnya amalan yang paling berat sekali diletakkan dalam timbangan orang mukmin pada hari kiamat. Orang mukmin di akhirat bawa amal banyak. Amalan itu ditimbang. Dari persekian banyak amalan yang timbang itu, yang paling berat sekali timbangannya, khulukun hasanun. Akhlak yang mulia. Allahu Akbar. Akhlak yang mulia itu merupakan amal ibadah yang paling berat timbangannya. Wa annallaha yubghidul fahishal badi. Nah, ujungnya sama.
Dan Allah Subhanahu sangat benci kepada orang yang keji, perbuatan yang keji, fahisyah, dan mulutnya kotor. Hanya yang ini diwariskan oleh Ibnu Hibban dalam kitab Sahih Ibnu Hibban dan dinilai sahih oleh Syu'aib Al-Arnaud. Sementara hadis yang tadi yang hanya yang innallaha yuhibbul fahsy badi, dia kan Imam Tirmizi dan dinilai sahih oleh Nasiruddin Albani. Masih daripada Abu Darda. Saya sampaikan 3 hadis bersumber daripada Abu Darda. Cerita tentang tajuk yang boleh katakan sama. Yang ketiga, ini kan oleh Imam Tirmizi juga dan dinilai sahih oleh Nasiruddin Albani. Dinilai sahih oleh Nasiruddin Albani. Hadisnya, ma min syai'in yudha'u fil mizan asqalu min husnil khuluq. Tidak ada amalan yang diletakkan dalam timbangan di akhirat yang lebih berat daripada budi pekerti yang baik, yang mulia. Wa anna sahibah husnil khuluq, dan sesungguhnya orang yang mempunyai budi pekerti yang mulia itu la yablughu bihi darajata sahibis shaum was shalah. Orang yang mempunyai budi pekerti luhur, akhlak mulia itu akan mencapai darjah, makom orang yang puasa di siang harinya, qiyam di malam harinya. Masya Allah. Orang yang siang hari puasa, malam hari qiyam, walaupun tidak disuruh sepanjang tahun ya, siang hari puasa terus, malamnya qiyam itu sepanjang, tidak boleh lah. Tidak boleh. Tetapi tentulah kalau benda itu dibenarkan oleh Islam, setiap hari puasa, setiap malam qiyam, tanpa henti sepanjang tahun, tentulah makomnya tinggi kan? Makomnya sangat tinggi. Darjahnya sangat tinggi. Amalan apa agak-agak yang membolehkan orang mencapai makom setinggi makom darjah yang dicapai oleh siangnya shaim, malamnya qaim, siangnya siam, malamnya qiyam. Amalan itu yakni husnul khuluq atau khulukun hasanun, akhlak yang mulia. Ya mas sekalian, baik. Ini masih berkaitan dengan masawiul akhlak. Jadi hadis ini kesimpulannya, bolehlah kita katakan sebagaimana hadis Bukhari Muslim dahulu yang telah kita pelajari, sibabul muslim fusuq, qitaluhu kufrun, menyakiti, mencerca orang muslim zamuknya itu adalah sesuatu yang fasik dan benda adalah kufur. Mana kufur. Wa mithlu hadha suluk yunafi kamala imanin sahibihi. Pertama, sesiapa sahaja yang melakukan perbuatan akhlak yang disebut dalam hadis ini, perbuatannya keji, mulutnya kotor, menyakiti orang, SMS yang diantau, memfitnah orang, tulisannya benar orang. Apa tindakannya menyakiti orang? Walaupun kadang-kadang betul sekalipun. Jaga ya mas kan. Yang kita sampaikan mungkin betul, tapi menyakiti. Tolong dielak. Katalah kita menegur orang salah sholat. Pak Imam katalah sholatnya salah. Menurut kita dan memang salah menurut syariat Islam. Lepas sholat kita tegur mentah-mentah depan Pak Imam, makmum semua melihatnya, mendengarnya pula. Adakah itu disuruh oleh agama? Tidak.
Apa orang itu melakukan kesalahan? Iya. Tapi bukankah teguran orang tadi betul? Karena imam salah ditegur. Dan Nabi pun kata, bila melihat kesalahan, ya tegurlah. Betul. Tapi cara Anda menegur itu memalukan dia. Menjatuhkan harga dirinya. Jatuh air mukanya di hadapan orang lain. Dan itu juga dosa yang tidak kecil. Dosa yang tidak kecil. Nabi Harun alaihissalam amanah oleh Nabi Musa menjaga kaum Bani Israel. Ketika Nabi Musa meninggalkan mereka untuk memenuhi panggilan Allah di Tur Sina. Bahasa mudahnya lah kalau kita bahasakan dengan bahasa kita. Nabi Musa pesan Nabi Harun, kau jaga Bani Israel ini. Pastikan mereka tetap berpegang pada kalimat tauhid. Jangan benarkan mereka mengingkari ajaran kita, menyekutukan Allah semula. Ya, Nabi Harun sebagai wazir, kan Nabi Harun ini jawatannya wazir. Dalam surah Thaha disebutkan tuh. Wazir itu ya pembantu lah Nabi Musa. Ya, sami'na wa ata'na. Musa pergi, mereka sudah mulai Allahu Akbar. Pengaruh Harun. Wibawa Nabi Harun rupanya tidak begitu besar di hadapan Bani Israel. Bani Israel lebih percaya kepada mereka, orang yang dianggap punya wibawa, karisma, namanya Samiri. Samiri himpunkan perhiasan mereka, dilebur, dibuat patung anak lembu, disembah. Samiri dengan bangga, inilah Tuhan Musa. Tapi Musa lupa, fanasia. Mari kita sembah. Semua musyrik baliklah. Nabi Harun tegur. Bukan tidak tegur. Memang salah, kena tegur, kena luruskan. Tapi kaumnya memang amaran. Nabi Harun, kami akan terus menyembah patung anak lembu ini. Sehingga Musa balik. Sehingga biar Musa sendiri yang mengingatkan kita. Artinya, kalaulah hanya engkau Harun yang menegur, mengingatkan kami tak percaya. Dan jika engkau terus menegur, ya nampaknya kita kena berperang lah, bergaduh lah. Nabi Harun hentikan jemaah sekalian. Nabi Harun menghentikan tegurannya karena dia tahu bila terus mereka akan pecah. Akan bermusuhan. Dan itu lebih parah, lebih berat dosanya daripada membiarkan maksiat. Membiarkan maksiat perbuatan yang tak elok. Tapi menegur, membetulkan maksiat jika ia berakibat buruk. Akibat lebih besar. Itu juga perlu diambil kira. Nabi Harun berarti tak apalah kalau begitu. Aku biarkan. Biarkan bukan menyetujui perbuatan mereka. Biar Musa yang menegur imam yang salah. Ya, itu baik. Tapi cara kita menegur menimbulkan kerusakan yang lebih besar. Memalukan Pak Imam, menjatuhkan ilmu ke dia. Itu perbuatan lagi besar. Inilah yang perlu dielak. Jadi buat yang penting ini salah kan. Ya bacalah daripada aspek. Kan? Man ra'a minkum mungkaran falyughayyir biyadi. Ya memang begitu syariat dia. Siapa yang nampak kemungkaran, luruskan, betulkan dengan kuasa kalau ada. Tangan. Kalau tak ada, ya dengan lidah, dengan mulut, ucapan, teguran. Kalau tak berjalan, lah itu syariah dia begitu. Itulah peraturan syariah. Kita wajib terima. Kita yakin itu paduan Nabi. Itu paduan Nabi. Itu syariatnya begitu. Tapi ingat, Nabi tadi mewariskan pada kita sunnahnya ada kaitan dengan iman, ada kaitan dengan Islam, ada kaitan dengan ihsan. So kalau kita, yang penting aku dah tegur, mana ihsan kita? Inilah kadang tidak difikir. Yang penting aku dah sampaikan, mau apa kan? Mau retak hubungan ke, putus silaturahim ke, jatuh marwah dia tak kisah. Jangan. Jangan jemaah sekalian. Itu sesama Muslim. Sesama Muslim. Inilah yang dimasukkan. Bila kita melakukan ini dinyatakan dalam sarahnya, yunafi kamala imani sohibi. Ia menafikan kesempurnaan iman kita.
Perbuatan yang kita lakukan itu akan menafi kesempurnaan iman kita. Apalagi Nabi bersabda dalam hadis riwayat Tirmizi daripada Ibnu Mas'ud, laisa mu'min bitta'an wala la'an wala fahish wal badi. Bukan orang mukmin namanya. Jika orang mukmin itu suka menyakiti orang. Ta'an itu maknanya kan menikam ya, mana menyakiti lah. La'an, suka melaknat, mengutuk, fahish tadi lah. Dan badi. Itu bukan orang mukmin dah. Artinya, kalau kita pahami sepintas lalu, keimanan orang itu tak sempurna karena ihsannya cacat. Itulah. Keimanannya tak sempurna. Tidak sempurnanya iman, bukan karena imannya tidak jitu, tidak tepat kepada Allah, mengisahkan, oh dia yakin Allah Isa, Allah itu gini. Ya dari segi itu betul lah. Tapi macam mana boleh dinafikan kesempurnaannya oleh Nabi? Karena ihsannya cacat. Karena iman dan ihsan tidak boleh dipisahkan, walaupun boleh dibezakan. Saya selalu mengatakan ya, tiga-tiga ini kami dahulu menggunakan istilah trilogi. Trilogi kalau bahasa kami. Trilogi. Tiga logi. Ada iman, ada Islam, ada ihsan. Ini trilogi dalam Islam. Boleh dibezakan, memang iman itu berbeza pengertian dengan Islam, Islam berbeza dengan ihsan, tapi tidak boleh dipisahkan. Pisahkan saja bermakna menafi kesempurnaannya. Menafi kesempurnaan. Ini hadis ini sangat penting. Di situ hanya sebut dua aja kan, fahish sama badi kan. Dalam hadis yang lain ada tambah lagi, la'an. Suka mengutuk, suka melaknat, suka sumpah serapah orang lain. Ta'an. Dan lain sebagainya. Fa'ala al-muslim ayyatuba ila Allah min hadha as-suluk alladhi yu'iduhu min rabbih. Maka wajib atas orang muslim segera bertaubat kepada Allah. Bila terlanjur melakukan sifat perangai seperti ini, perangai mana ianya hanya menjauhkan dirinya daripada Tuhannya. Saya suka kalimat ini, carahannya ini. Alladzi yub'iduhu min rabbih. Sifat-sifat seperti ini hanya menjauhkan dia daripada Allah. Sedang kita ini suruh takorub pada Allah. Orang yang ingin bertakorub kepada Allah, bikin takorub itu mendekat daripada Allah, dan itu pasti niat dan tujuan kita lah. Akan terbantut, terhalang, tersekat. Kalau kita tak mau kata sia-sia lah, tersekat. Jika ia melakukan perangai-perangai yang buruk tadi. Menyakiti orang lain, kotor itu kan menjauhkan diri daripada mereka. Ya makin jauh lah. Karena ramai yang disakiti, ramai yang teraniaya, ramai yang merasa tak nyaman dengannya. Bahasa yang mudah diingat. Tidak mungkin orang ingin dekat dengan Allah, berusaha berdekat dengan Allah, jika ia semakin hari semakin jauh daripada manusia. Tidak mungkin. Ingin dekat dengan Allah, tapi dengan cara menjauh daripada manusia. Karena menyakiti manusia kan makin jauh. Tapi niatnya ingin dekat dengan Allah. Tidak mungkin. Mafhumnya dibalik. Kalau kita ingin dekat dengan Allah, tanpa ada halangan, dekati hamba-hamba Allah. Yang putus disambung. Perbuatan kita selama ini yang menyakitkan mereka, kita ubah menjadi yang menyenangkan mereka. Tindakan kita yang selama ini merugikan mereka, kita ubah, kita tukar. Kita ubah dengan menjadi tindakan yang sedang menguntungkan mereka. Jika perbuatan diri kita yang selama ini membuat orang lain menjauhkan diri daripada kita, ubah diri kita supaya mereka dekat dengan kita.
Bila kita berusaha mendekati pada Allah, dekati makhluknya, bukan malah jauhi. Bukan malah jauhi. Ini saya pernah kupas di mana ya? Bersiri juga ini. Oh ya, saya pernah menyampaikan ini, ada namanya filosofi kurban. Saya pernah kupas itu. Ya, itu sudah berikan Al-Quran dan hadis Nabi ya. Kurban itu kan ada kan apa, kurban itu kan pendekatan ya, takarub diri hamba kepada Allah dengan yang paling sempurna. Kurban kan ada alif nun kan. Sebenarnya. Dan kalau kita tengok Al-Quran, kurban itu Allah menyatakan la yanalallahu luhumuha wala dimauha walakin yanalu taqwa minkum. Tidak akan sampai daging kurban, tak akan sampai pada Allah. Tak ada dagingnya kita makan, kita dimakan oleh orang lain. Wala dimauha, darahnya lagi lah tak sampai pada Allah. Najis, haram, buang. Kan haram tu, buang. Darahnya haram, apa namanya kita buang, dagingnya kita makan. Kita sebenarnya kita makan, orang makan. Tak sampai pada Allah. Tapi yang sampai pada Allah apa? Takwa. Bahkan daging itu Allah kata, at'imul ba'isal faqir. Berikan pada orang fakir, orang susah sebagai makanan mereka. Dan Allah namakan apa itu? Kurban. Kurban itu usaha yang dilakukan oleh hamba untuk mendekat diri kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Filosofinya, Allah seakan kata, bila Allah kata kurbanlah, maknanya Allah kata, seakan-akanlah, wahai hambaku, dekatkan dirimu kepada aku. Kurban itu. Dengan cara kamu dekatkan dirimu kepada orang susah. Mereka tak cukup makan, bagi dia makan. Kamu kan sudah renggang dengan dia, rapatkan. Kamu kan sudah putus dengan dia, hubung. Itulah agama. Itulah agama. Dan ini Allah Akbar. Kalau kita halusi jamaah kita mungkin kita terjebak dan mungkin kita pernah terlibat. Ya bingung aja lah memahami. Terus terang jamaah saya sampai sekarang saya masih bingung. Terus terang masih bingung. Ya mungkin karena kejahilan, kekurangan ilmu, tapi masih bingung memahami. Jamaah pasti ada pengalaman juga kah? Bila pergi umroh atau haji khasnya. Haji lah yang paling dahsyat. Ketika tawaf lah namanya. Dan salah satu sunnahnya cium hajar aswad kan. Itu sunnahnya, bukan rukun, bukan wajib. Orang katalah pergi umroh 11 kali sekalipun, haji 7 kali sekalipun, dan tak pernah cium hajar aswad, tak ada masalah. Tapi karena mungkin dianggap macam-macam kepada yang cium ni, tengok. Mencium hajar aswad itu hanya sunat. Itu pun bila ada peluang. Kalau tak ada peluang, tak payah paksa. Tapi tengok. Cium hajar aswad itu jemaah, memanglah itu kait dengan ibadah antara kita dengan Allah. Itu kan ibadah yang erat sekali hubungan antara kita dengan Allah. Kita tak korot. Tapi tengok cara mereka nak cium hajar aswad. Macam-macam cara. Yang penting berjaya. Buat kumpulan, pasang kuda-kuda, tolak kanan, tolak ke. Kawan jatuh kena siku. Beralih batang hidung. Jatuh puas gelak. Alhamdulillah berjaya akhirnya. Dia begitu seronok karena bercium hajar aswad. Niatnya karena Allah nak dekat Allah. Tapi berapa banyak orang yang disakiti. Ini bercanggah dengan sunnah Nabi. Tapi mereka berfikir untuk diri sendiri. Rugi rasanya. Berpuluh-puluh ke umrah kalau tak pernah cium hajar aswad. Besar taulah fadilah dia. Dia hanya melihat satu aspek cium hajar aswad. Besar fadilahnya. Apa karena fadilahnya, oh nanti kalau cuma dia akan begini. Dia tak fikir kesalahan yang dilakukan ketika ia berusaha nak cium hajar aswad. Jumlahnya tidak kecil, jumlahnya tidak sedikit. Kalau kaitkan dengan tadi, macam mana ia ingin mendekatkan diri pada Allah dengan cium hajar aswad? Sedangkan dia berusaha untuk melakukan perbuatan yang menjauhkan diri daripada orang lain. Orang lain teraniaya, ya masih tiba-tiba puas, lepas cium hajar puas. Puas karena cium ya. Sikit pun tak rasa bersalah menzalimi orang lain. Ini yang sampai sekarang saya fikir itu. Gimana caranya ya supaya orang ya dibuat peraturan nampaknya tak sanggup. Ya kalau itu kefahaman lah.
Masing-masing dalam faham agama. Nabi suruh ini, Nabi juga suruh ini. Kalau kita melakukan satu perbuatan untuk dapat kebaikan, tapi jika dengan melakukannya menimbulkan madarat, ya kena didahulukanlah. Yang mengelak madarat itu kena didahulukan, diutamakan. Yang belajar usul fiqh, saya yakin ramai yang sudah belajar usul fiqh kan. Ada kaidah fiqhiyah kan. Dar'ul mafasid muqaddam ala jalabil masalih kan. Itu kaidah yang sangat populer sekali ya Mas sekalian. Menolak kerusakan itu hendaklah didahulukan, hendaklah diutamakan, diberikan prioriti lebih daripada mengambil, mendapat manfaat atau kebaikan. Bila aku buat ini, dapat manfaat, ada manfaatnya, tapi boleh memberikan madarat. Kalau itu nak buat atau tidak, jangan buat. Karena bila buat, menimbulkan madarat. Tapi juga dapat manfaat. Karena itu jangan buat. Itu maksudnya, elak madarat itu hendaklah didahulukan. Kalau saya ikut cium juga, tapi tak ada cara lain kecuali dengan cara menyiku orang, menolak orang, bolak orang. Ya, kalau yang kita tolak itu kuat. Kalau tidak, jatuh terpijak. Tak mau. Pasti orang tu melihat saya sebagai saingan dia. Dan kita masa nak cium pun dia orang saingan. Bukan kawan lagi, saingan dah. Ya, eloklah dielakkan. Kalau setiap orang faham seperti itu ajaran Nabi, saya yakin semua boleh cium. Kalau tak semua pun banyak cium. Dan tidak melakukan kesalahan. Pertanyaan lebih kasar, lebih keras lagi. Siapa saya orang Islam yang tak pernah cium Hajar Aswad? Walaupun berkali-kali ziarah ke Masjidil Haram. Di akhirat tidak akan ditanya. Kamu orang Islam? Ya. Kamu sudah umrah? Sudah, ya Allah. Kamu sudah cium ada? Tidak, ya Allah. Kenapa tidak? Tak ada pertanggungjawaban. Orang yang tidak cium Hajar Aswad tidak ada pertanyaan di akhirat. Kenapa tidak? Tapi yang ditanya, kamu sudah cium Hajar Aswad? Sudah, ya Allah. Oh, sudah. Macam mana kamu cium Hajar Aswad? Oh, terpaksa berlawan dengan orang lain. Ini yang ditanya ini. Berapa banyak yang kamu sakiti? Berapa banyak orang yang merasa teraniaya karena tindakan kamu? Berapa banyak orang menjadi tak senang kepada kamu? Semasa kamu nak dekati aku, kamu melihat orang lain itu sebagai sahabat atau sebagai lawan atau saingan? Itu yang ditanya. Jadi bila ditimbang, Allahu Akbar. Betul sabda Nabi. Amalan yang paling berat nanti timbangannya husnul khuluq. Husnul khuluq. Tadi pernah saya nyatakan ya Mas kan. Ini penting nih. Ini jamaah boleh jabarkan, boleh uraikan lebih luas lagi. Bila bertembung macam itulah, kalau tak bertembung tak apa. Nak cium hasa awak hanya 2 orang, ciumlah puas-puas. Tak akan menyakiti orang lain kan. Solat lelaki soft, jamaah rapat. Yang beli rapat, tak boleh tak rapat. Rapat. Si rapat kan? Ya itu sunnahnya, itu syariatnya. Itu syariat. Yang ditetapkan oleh Nabi. Itu ketetapan syariat kata begitu, rapat. Lelaki apabila sujud, ingat ya, soft rapat. Kemudian disunatkan pula kembangkan dia punya siku. Kembang siku. Itu sunatnya, itu syariat, betul. Tapi iyalah, dahlah kita disuruh rapat, dah betul. Kemudian bila sujud, lelaki kembangkan sikunya. Kita kembangkan, sebelah pun kembangkan. Bergeser nih nampaknya. Jadi lawan nih, nampak kuat nih. Menyusahkan, macam mana ya? Kalau aku kembangkan, menyusahkan orang. Memadarkan orang. Tindakan saya sudah tidak terpuji. Tindakan kita sudah tidak terpuji. Tapi kalau saya tak kembangkan, Nabi suruh kembangkan. Macam melanggar saran Nabi. Kalau tidak kembangkan, siku, macam tak ikut sunnah Nabi. Tapi bila kita menyakiti orang lain, pun tidak ikut sunnah Nabi. Macam mana? Mana yang nak kita ikuti?
Nah, dahulukanlah yang akhlak, dahulukanlah yang daf'ul mafasid. Artinya, ya tak apalah, tak payah kembangkan. Kan memang tak suruh ikut sunnah Nabi, tapi kita ikut sunnah Nabi yang satunya, yang lebih besar. Apa dia? Tidak menyakiti orang lain. Perbuatan kita tidak termasuk fahish. Duduk tahiyat awal. Wah, iftiros, okeylah. Iftiros, okeylah. Duduk rapat-rapat iftiros. Duduk tahiyat akhir, contohnya, jadi mesti tawaruk. Tahu duduk menyengit itulah. Duduk menyengit di sebelah kiri itulah. Kaki kiri dijulukkan ke bawah kaki kanan tu. Tawaruk, menyengit. Ingat ya, softnya rapat. Kalau aku tawaruk, menyengitnya tu, apalagi minta maaf, tidak semua orang sehat. Ada yang sakit lutut, minta maaf. Ya. Sakit pinggang, minta maaf. Ada yang mungkin saiznya tidak, bukan saiz kecil, saiznya bukan main besar. Kalau duduk menyengit pula, wah, memakanlah 3-4 kaki menyengitnya. Pasal sengitnya tu luar biasa. Menimpa orang sebelah. Yang sebelah pula halus badan dia. Duduk tawaruk pula menghempap sebelah. Kalau tidak tawaruk, Nabi suruh tawaruk. Bila tawaruk pula, menzalimi sebelah, menyusahkan sebelah. Mana nih yang nak diikuti? Sunnah yang mana? Nabi larang jangan melakukan tindakan yang menyusahkan orang, fahish, membuat orang tak suka kita. Itu pun sunnah Nabi. Tapi Nabi kata, tawaruklah. Itu pun sunnah Nabi. Coba, kalau bertemu macam ini, mana yang kita dahulukan? Akhlak. Dahulukan ihsannya. Dan insya Allah tidak salah. Ya tak apalah, saya tak boleh tawaruk. Kalau tawaruk misalkan, tak apalah, iftiros saja lah. Iftiros aja. Walaupun sepatutnya tawaruk ikut sunnah. Tapi, inilah yang saya dahulukan akhlak. Dalam hal ini seperti inilah. Contohnya aja mas sekalian. Sebab bila tidak, Allahu Akbar. Faham ya? Ya contoh yang pertama menegur orang salah depan orang malu orang tu jangan. Ya kalau perlu ajalah Pak Imam tu belanja minum teh. Itu ya Bang, gimana burak tu dengan relax minta maaf saya bukan nak jadi guru, bukan memandai-mandai tapi fahaman saya lah. Apa yang Pak Imam tadi nampaknya tidak betul. Mungkin Pak Imam punya fahaman yang lain. Gitu. Saya ingat boleh diterima itu. Boleh diterima. Ingat ya dalam hal ini. Kita bila nak menegur kepada saudara muslim kita yang salah, yang patut ditegur, tolong kita jangan hanya ingat perintah Nabi suruh membetulkan yang salah saja. Jangan hanya ingat itu. Tapi juga ingatlah Al-Quran. Firman Allah. Nasihat Allah kepada Musa dan Harun yang disuruh untuk jumpa Fir'aun. Musa itu kalimullah, kekasih Allah, pasti betul. Fir'aun itu musuh Allah, pasti salah. Kekal dalam neraka. Itu pun Allah berfirman pada Musa, Musa idhaba ila Fir'aun. Musa dan Harun, kau pergi jumpa Fir'aun ya. Wa qula lahu, kamu katakan, kamu berkata padanya, untuk Fir'aun ini, qaulan layyina. Perkataan yang lembut. Sejahat apapun Fir'aun, walaupun dia musuhmu dan musuh aku, kata Allah, dia itu raja. Ada pengikutnya. Jangan permalukan dia di hadapan pengikutnya, walaupun dia itu salah. Katakan yang lembut. Boleh jadi dengan sikapmu yang lembut, walaupun dia musuhku dan musuhmu, mungkin dia akan terima. Itu Musa, lebih baik pada kita. Diutus kepada Qarun, Fir'aun yang lebih buruk daripada saudara kita yang kita nak tegur. Itu Musa lebih baik pada makmum yang nak menegur Pak Imam. Itu Fir'aun yang tentu lebih jahat daripada Pak Imam yang salah. Kenapa bab akhlak ihsan ini tidak sering diabaikan? Yang penting saya sampaikan. Tak bolehlah. Faham ya? Hadis-hadis seperti inilah yang jamaah sekalian yang sebetulnya banyak nanti mengkritik perbuatan kita. Ya, tanpa kita sedari mungkin hadis-hadis seperti ini, tanpa kita sedari
sering kita langgar dalam kehidupan kita beragama. Walhal ianya hanya yub'iduhu mir rabbih. Ianya hanya akan menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa yabghaduhu wa yubghidu ilal muslimin, dan hanya akan menimbulkan kebencian orang muslim pada kita. Bila kita fahish, bila kita fasik. Dan kata pensarah ini, wa yu'addi bihi ila naril jahim. Waliyadzubillah. Dan ianya hanya akan menyebabkan orang itu terhumban dalam neraka jahim. Dan ulasan ini terhadap hadis ini selari dengan hadis Tirmizi, hadis Ahmad, Ibnu Majah, daripada Mu'az bin Jabal. Dalam hadis yang agak panjang, Nabi pernah bercerita, Dzakara Nabi SAW, ma yuqarribuhu ila jannah wa yuba'iduhu minan nar. Nabi pernah cerita tentang amalan apa yang boleh mendekatkan seorang itu ke dalam surga dan menjauhkannya daripada neraka. Faqala ba'da dzalik, so itu Nabi bertanya, ala ukhbiruka bimalaki dzalika kullih. Aku nak beritahu kamu. Kamu mungkin melihat, meyakini apa yang aku beritahu kepada kamu tadi, amalan yang boleh membawa kamu dalam surga, yang boleh menjauhkan neraka itu sangat penting. Betul ya Rasul, betul. Mau tak kamu? Maukah kamu aku beritahukan kepada kamu yang lebih hebat dari semua itu? Oh iya ya Rasul. Apa itu apa contohnya ya Rasul? Oh, kalau kamu nak tahu, fa'akhoda bilisani. Nabi sambil meletakkan jarinya di ini. Lalu Nabi kata apa? Kuffa alaika hada. Ini ku tahan nih. Tahan ini. Jangan lepas saja. Nak cakap fikir. Betul ke tak betul? Fikir dulu. Oh betul. Walaupun betul, elok saya katakan atau tidak. Sekarang atau nanti. Memberi manfaat padanya atau lebih menimbulkan madarat yang lebih besar. Tahan. Kawal mulut. Nabi kata, ya Rasulullah. Lalu sahabat macam tak faham. Wa inna la mu'akhiduna bima natakallam bi. Ya Rasul, ada kita nanti akan dipertawakan oleh Allah. Kemudian Allah akan siksa kita dengan sebab apa yang kita katakan. Takkan ya Rasul hanya berkata ucapan pun boleh menyebabkan kita disiksa oleh Allah, dipertawakan oleh Allah. Apa Nabi jawab? Takulat ummuk. Ini sebenarnya Mu'az ya. Dan Nabi cakap kepada Mu'az, takulat ummuk ya Mu'az. Ya Mu'az. Hai, sungguh nanyalah ibumu telah mengandung kamu. Maknanya, kasihan ibu kamu telah mengandungkan diri kamu karena kamu punya pemikiran macam itu. Fikiran kamu tu salah. Tentu ibu yang mengandung kamu tidak berbangga punya anak macam kamu. Rasa kecewa. Hal yakubun nasu finnar ala wujuhihim aw ala manakhirihim ila hasaid alsinatihim. Tidaklah seseorang itu akan dihumban oleh Allah, dibenamkan oleh Allah muka-muka mereka di dalam neraka, ataupun Allah masukkan api neraka yang membakar masuk hidungnya keluar mulutnya, bakar tenggorokannya. Illa hasaid alsinatihim, melainkan semata kerana lidah, ucapan yang keluar daripada lidahnya. Maknanya orang boleh dihumban dalam neraka itu karena inilah yang keluar dari mulut itulah. Sebab itu hati-hati. Yang keluar dari mulut itu kadang-kadang fahisyah, badi. Berat jemaah sekalian. Dan dari mulut ni sekarang tak semua daripada mulut jemaah sekalian. Ya boleh jadi pada handphone kita, melalui Facebook, melalui mesej kita, WhatsApp kita, melalui TikTok.
TikTok kita, melalui tulisan kita, komen kita. Allahu Akbar. Sebab itu tolong dikurangi ya dalam menggunakan sosmed, atau pastikan kemudahan sosmed ini dimanfaatkan sebaik-baiknya agar penggunaan sosmed ini atau medsos ini menambahkan bekalan, bukan menambahkan bebanan. Rasa-rasalah kalau penggunaan kita terhadap kemudahan sosial media ini menambahkan bekalan, teruskan. Tapi rasa-rasa bila nak buat itu, ini bebanan tak payah, sudah tak payahlah. Tak payah. Karena mudah ya. Ini boleh melorongkan jalan ke surga, tapi juga boleh melorongkan jalan ke neraka. Sosmed itulah. Media sosial itulah. Dengan berbagai macam aplikasi yang ada di tangan kita masing-masing itulah. Ya, yang kita jadi dimanfaatkanlah sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Sebab saya pernah dengarlah satu ceramah di TV, tapi di TV Indonesia, yang agak terbuka cara bercakapnya. Sebetulnya ini ya semacam melawak lah itu. Iblis ni sebenarnya suka hidup pada zaman moden ini. Karena dikata lebih mudah menyesatkan, memperdayakan anak Adam dibandingkan memperdayakan Adam ketika di surga. Kalau Adam di surga pun iblis masih boleh perdayakan. Ini kan pula anak cucu Adam sudah tidak lagi surga. Di dunia sekarang pula ada prasarana, ada infrastruktur yang memudahkan dia dengan pelbagai aplikasinya. Nah, bagi iblis suka. Iblis suka melihat lahirnya handphone ini. Kata ceramah itulah. Ya mungkin sampai Allah alam, sebab dia sendiri pun belum buat kajian tentang iblis ya. Belum tanya tentang iblis, tapi berpikiran dia pasti suka sebab dengan mudah menyesatkan manusia. Jemaah sekalian, nampak itu yang saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. InsyaAllah kita akan berjumpa di kesempatan yang lain. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasy syaitonir innal insana fi khusr alladziina aamanu salihat tawasaw bil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.